Sé pa coudeu, se lo matin n'a jamé gnun de. Si se torno dou dzor de voué, n'a mi pa pe mette a voué de traglie. Perqué qu'a de potadzo pe le polaille. E va bien pe gni course. Qu'è un ta de brodzo, e me fa torné tellement lo matin. Apré dio que sé mé que ne fé de pastis. Ah, pa pe comodo, sa i de bagne pa. Un bel co in cranzo. Ah, bel calagna. Maladetto co bassi secro. Oh, Dio mio. Bonjour. E te, que te fé su? Oh, bonjour, tante. Bonjour, ouais. Di que n'avè convenu lì? Oh, mon Dieu. Bagna la mancetta che le secro. Te vèi pi care fie, que chico que te baille. Vai. Mon Dieu. Fé attention, tante. Eh? Fé attention. Te fie, te baille chico derì le bouigno. Fie? Fie, ouais, votre bella feuille. Borsa, borta zengra de vaca. Poué sole pa poué poigne, je te coudo. Ah, va bien. Quand même, fé attention, même si un café. Merda, que capite? Va ben, entre un po. Ah, se vèi, Sefrania, a San Bartolomé, e pa San Bartolomeo. Ma no! No, ma no, ah, ma che nani, doman matin semo a la mer, no? Ma la mer, sì. Ah, che posto. Che posto. Ma n'avete manca, voi no? Ma n'avete ansambra? Ma che benanita, parli, ma che nanita? Ma di che n'avete, di che volete intrare a prese, voi no? Sen que diade? En fait, c'est un ado que ne comprend pas. Oh, mon Dieu, n'a pas te fa ici. Ma c'est la gente. Maladetto, ma n'avete manca de calzosa de... Ansambra. Ansambra. Ah, bon, bon. Bonjour. Bienvenue à Saint-Barthélemy. Bienvenue, mi, altro che bienvenue. Bienvenue à Saint-Barthélemy, bienvenue à Lignan. Je suis à Lignan, Saint-Barthélemy. Tante, chi è? E che pastis da fé? Me sé pa. Pasticci che de sucro. L'è giusto come c'era zona e no, c'è lì, ma me sé pa, me sé pa. Te to zone me, lo memo. E après, vuole quelle zanette no, ma veste so che te fai un tapazzo. In tapazzo, in tapazzo, de te grassa in so per volete capì a modo. Ma lascia te, va. Ah, bondzor, fie. Bondzor, fie. Beh, si presto a comensà la zornà. Ah, ouais, vero. E c'è su papà de te que pastis que fé, eh? Eh, ouais, ma comensa pa, ouais, fie. Ah, comensa pa. Ma me sé pa. Ouais. E pota lo ia de su, eh, tout de suite. Pota lo ia de su, tout de suite, eh. Pota lo ia de su. Eh, ouais, fie, va tranquilla. Papà, écoutame. Allez, va zo pro garage. Au moins, te pou fare o pastis que t'as envie. Mezzo pe, prendo peggio lo potazo, po tipo là. Vei, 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 su. Ma lo cassoulet. Ma te sa que je te pou pa ite, eh? Bota batte lo cassoulet. Mon Dieu, me pui pa me perdi, eh? Te sa que pi, ouais, ouais, la giusto beton lo zorde. Tode le cafa, tode voi fa pa me in quel piatto. Sa, sa, le. Omo? Omo. Ci capì vito? Omo. Scusate me per lo problema, eh. pastis. Scusade, scusade. N'adé-te en tsambra? Ouais, pe vo dené, eh? Ah, non, non, non. Ouais. Ah bon, tout de suite. Son 80 euro. Minchia, 80 euro pe na nite, pe si mor que ven tobà. Ouais, se vo moro pa, bon, se vo... Ma no, ma no, ah, tocca verbale, ah, pe tera. Stop, eh. Alora, alora, no, sen partì di micio. Ma no, n'è un po' de baghe boe, no? Sa, sa, no, le résulte de la polage pina de l'anta. Bien bon. Vabbè, ma... Ma c'è un salam pe chien. Ma pe chien, eh? Ah, una marosca co l'anduia, ma pe chien, cosa è? La fé la nanta de me. Ah, già, no, che tanto se. E poi magari a matin, che vegnan papà lo concio, la pecca manda 80 euro. Ouais, ouais, ben ben, ben ben. E vo demando le document, va, s'il vous plaît. Ah, madame. Ah, ma Melec? Ehi! Arrivo! Ouais, sarà mio. Merci. Vieni. Va a prendere le valise di do monsieur, s'il vous plaît, va. Ah, ma do. Veniate me. Mette la patente, va bien. Ouais, ouais, va bien, merci. Madama? Ouais? Sa que fé-se? Già, devo baillà so, que n'a toro programma que n'a pe la comba stazionà. Merci, merci. Ah, de rien. Merci bien. De rien. No, ma se que l'è za dete, eh? Te continue, eh? Si co se stufa, eh? Ne pou pa mé de te. E di que ne fé? Ma di que t'as fait? Ma te semble normal, eh? Su le deux, que n'a co de zé. Tchica de blet. Ma tchica de blet. Ci è ben. Ci va. Mais c'est pas. Bernard! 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 Ouais, fille! Mais c'est que tu es là? C'est que tu es? C'est que les deux te dois. Ma io vao a prendre lo vin! Ben, lo vin, lo vin. E c'è chi n'a torna su? Mais c'est giusto che tu lo pareso. C'è io le torna, eh. E l'è ben onesto che n'a voia, no? Ouais, e après, c'est que fé, vin su a fé de casin. Que n'a co de zé. Mais ouais, fille, ita tranquilla. Tranquilla, tranquilla. Ma ouais, ma tutto là. Ben, poi tu hai un altro se che te vedo. Oh, ben, ben, ouais, ouais. Spetta, se passa no puote. Papà, s'il vous plaît, là. Esagera pas quand même, no? Sa, vegn a me. N'è za aviato lo potazé, va de zo lo garage. Lo potazé, va, ma un po tro na pa de zo, ma la so. Ma tutto mi che ti in coa. Sa. E alora lo purtigal, e sa me minzi tra. Mette va ba de zo, perché lo purtigal, omo là. Ma pa mi, io che mettre insieme, di, betta lì, tchica di su lo fora. Ma dai che flarie, te sai che no, le clienti arrivano, sono tchica de cat, no? Bon, bon, flo. Sa, omo, no? Ita pa me brutte che rolo da sole. Metto te, fai vito che se te fai le bocio, arrivano le clienti, e après, tornano pa mi. T'as compris? Omo. Sa. Maledetto, maledetto. Omo, ti capito? No, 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 no. Che mane da tagliere? Madama? Va bene. Ma se poi qui è mio. No, ti è vero? C'è che filo? Ah, ouais, l'è de sangro. Ah, ouais, l'è marcià bai bo. E adon? Adon. Pode fé un promenada. Pode aller à l'osservatoire astronomique. Ah, au sanctuaire de Cluny, il lac de Piei. Ma me voglio la mer. La mer, la mer, madama, avute in montagne. N'à lo lac de Piei, se vouliade. Eh? E se vo ete pa contenta, n'à lo cementero a côté, eh? Mi, lo cementero! Ma Salvatore! Ma Salvatore, io che ti? l'è dzen? Ouè, l'è pa mal, pa mal. Ah, l'è vero, eh? Ma che na vita, no? Ma che na vita! No, l'è pa la me, l'è pa la goia. No, no, ma se stufia de te. Ma che na vita, no? Te mangia, ya. Eh sì, de che na rive. No, no c'è che quello. Scusate. Iè pronto? E ouè, te chute a la tsambra numero 5. Merci. De rin. Allez, ma che velu. Merci, merci. De rin. Mi, oh. E fé attenchón avec ste valise, eh, coteu. Va bien. Ma sì. Mi, che guarda, la sister. Bernard? Bernard? Ouè, fille, se que tu vouè que papa l'è justo que to lo ba de zo, te dio da to de suite, eh. Can te crio, te voulo to de suite su, eh. Ouè, ma va, me lo tene fa le sette bon. Ne crate doco, eh, za. Me ouè, fille, te, fille comme tu. Ouè, sarè miu. Di-me se que tu. E me fa partì bai bord, eh. Bai bord? Ouè. Me se que te va fa, te, bai bord? De commichón. Avec qui? Da soletta. Ma te va chica bon an soin, la fé battre lo bord, eh. Ouè, me fa fé de bague, eh? Pe mandà avanti sta baraca, eh? Me... Se li penso pa me, su? Ouè, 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 fille, ti zo, to zo, me fa an teta comme un insetto. E te reste pe to la place de me. Me? Me, me fa resté a te remplacé. Ouè, se pa se tu crie lo prègue, magara, eh? Ne, na, na, ecco. E ben, e c'è papa que ouè l'è za tornà su. E c'è, me n'en vo perché me de vere so n'en po pa. Ouè, fille. Na, na, poi, poi, ma penso che, ma. Ita, chica tranquilla, fille, ma fille, papa, il a sotto. Belle, ya. As-te vu? Spè, spè. Ma te la plantise chica de tsagoté, ah ouè, ma l'è pa possible, non? Oh, yami, oh, yami, oh, yami. E a te di que te n'a me. Supporto pa si te du peron. Me to te la mamelec. Veuille de cone za de te. Recorda-te que lo client l'a tozor raison, non? Manco me ni me troé. Me soplé, eh. L'è lo client que me porte le so. Te, te me le porte ya. Scusate. Ah, mon Dieu, mon Dieu, de. Me totse remplacé coi. E pe mai se. Me t'as mis a ton nom, me fai de brodio. Ouè, i chica i mido le lapino de giro un pa a modo. Ma, me to pai, papa, ma te sa que can arrive fie me plante bagnata de sale giacola? Ouè, tanto na pia na moe. Ma perché tante questa. Te me fai zane i mate, l'è pa possible. Vegno viudo anche l'hotel. Ah. Ah, salut, don Séverin. Ma, fiale, fiale, plan planet. Tozor a l'ambo, sì, e va, e oltre insieme, fan taglier comme un mat. Ma già que c'est to, me que porto un duan seul. Fisse pe fille, malheur. Que tu fai? T'as de vu que 20 zorno que fede. Ma pe, ma n'avia un manca de la nei, eh. Sì, co Severino truede. Salut, come va? Tanto. Ma modo, a modo. Forma, eh. Cosa va ben. Ah, ma, vu que vou'éte seul, na de ti chica preoccupe me. Tozor pe tota la comunità, pe vo. Oh. Ma vo. Belle punte. Vou'éte pa mette a suema pe le chiese. Ouè, chica de mua l'anca e an baga l'altra. Me l'è io ben tozor da le ba, eh. Ah, ma m'écoute pa, non? Ma me calmemo, me sen que baste zo in coa. Te Bernard que te n'arie manca de te confessé chica. Eh oui. Ma si so. So. La fé que l'è chica la pompa de l'evo, pe le re que me martse pa a se tan. Eh, no, no, ma, ouè, l'è ben crià lo tubista, ma pa qua più, se pa comme fai. Eh, l'è giusto pregià de te confessé e tu te continué a de cagne. Eh? Come de cagne? Ma Ma l'è lo maroquin lé que prède to lo ten. Ma se que te l'é di, alà? Adon, este n'ai cu tote. Adon, non, c'est vrai, pi j'allais te prèdji pi plan. Sentèiso pa mia là. Alà, alà, mouche de do. È la planta de la vèitse que l'è, do. Ma Totò, no, so sempre la mia cantina, no? Ecco, guarda che te, aspetta, deve anche la pazzata, va. Ma, no, no, diavolo. Ma Totò, non se ne va, sto io lo matì. Sì, tracassà. Dio ben que desinfecte tchica de grappa. Ma te fai passé. Come voyo? Ah, penso fa un po', no? Ma vedi, t'as oublié que ti dés au servicio de me? Ah. Penso quasi. Ma me demando, ma cu de vosatre l'a ma de tan pai pré? J'ai eu di poca plaisir de la via. Ouais, me penso que n'a ben poco d'atro plaisir, donc, mieux que si, c'est. Ah, te poulo de, te poulo de, e a me pa mi, tan ma con, dico d'atro. Dico, i mui d'atro. Ma se strumèsse, io ne la capone. Mais Totò, non se ven, io ti que ne so capone. Ne devo que l'ambo tuzor su e ba, e oltre in se, e a dreita, a gotse. E la manca de fé un ca de zoie. E pa gnanca posita. E me crade pa anco. Mais Totò, non crade pa que lo mandisso pa, oui, bon. Ah, bon. Solo la grappa. E la pelle, io cascio. Pascio. Bon, poi pa, me gavo. Ma de la fa pa, ma non se vede, ma vignade mai solo, ma lasciate pa. Ma, ecco. Ah, te inserto ta la lingua, te voglio dire que l'è pa malescià, e ti se de pa io la grappa, que mieux que je deux, c'est a malescià. Ma adesso t'as raison, affinché ci vuole la grappa. Ma non è possibile. Ni filo ben nerveux me. Ma que nervé, nervé. Que passe ben, que. Io so a conto mo fa per pré pipa, se poi totte. Dio, ma Melec, l'è pa possibile que me faisse te deux totte, no? Te sa que ste pa totte baglie se pouon fa io i soglie, eh? Io pousso le fé, me, io pousso pré. Ma io pousso pré, ma va oltre vedere a zambra de te, no? Ma l'è certa zambra de me, me dormo lì. Ma Totò, me da te va pa vedere a d'atri que te dorme lì, eh? Ma cazzo un corna, eh? Ah, va bien, va bien. Nessun me fa un ritratto, eh. Ma l'è possibile? Me butona ma cuzze, mamma. Ma la fé que te fa le pulite le zambre, te la storia, no? Certo, fido. Me papa, me papa, ma fé me papa, ma se parla. Me... Que te n'hai? Me ai que brogio que me fai. Me se mari suffite, me plante pa, me sai già que me levo pa me. Ten que già ne de taplo piccolo pan lì. Ma l'è pa possibile. Planta la lé de fai de brogio que après me fa to pulite, eh. Ma me se parla. Ma te n'avei la forza de to doublé quand t'en voia, no? Te do 10 secondi per dire se dopo con le. Te vorrei baglié la pen così, sì. Pa caia, se. Ma che? Alza so, alza que brogio. Ma l'è pa possibile. Ah, bongiorno. Io lo bongiorno. Bongiorno, bongiorno. Bongiorno. Mi te volo, patron? Oui, si, me patron, si, me. Oui, si, me. Ma que vo? Oui, si, me la co un bon garçon, l'é pa. E don cria de lo, va, que fé le mion. Ah, don lo crie. Eh? Eh ben, no. Eh ben, no, mi... Me pla la tchica lé, eh. Ah, ma sa que cria bon, prende. Me pla la tchica lé, papa, eh. Via, via, via. Ah, ma de que vaga, de. Oh, bondzor. Di, mon garçon. Mon Dieu. Ma que bon vin o porte si se pe lignan avó. Di, crèyo que vo regarde proprio de grosse bague, don. Ouais, n'a de belle raison, mais non, sé pa tan cote mo si se veve de bague semblable. Mais sé que vo n'ade en tsambra? Oh, ouais. Porte en tsambra. Ouais, pe la nét. Ah, ma vai en tsambra, no, ma sé pa di que t'attends. Vignade mai que madame, allez, su. Mais devan, butade-me da bèye. Lo voyage l'é to lon. Imagino, imagino. Butade-me un vodka. L'é pa pe dire cosa, so l'é pe matica de sucre, madame. L'é un to de loi. Eh, madame, a me l'é pa bien comprèn ce que vo lade. Un vodka. Ma butade un vodka, no, ma sé pa. Mais te di-me ce que l'é, adon. Madame, explique-me, no, perqué no? Vodka, cognissade pa vodka? Eh, ma non, so pe lignan, pa de se lé. E me di que bèyo, me? Eh, ma sé que so, no so un moué de bague. Ma allez, le moué bague. Eh, madame, l'é personnel. Vo butade qualcosa, me vito, pe plisi, don? Ma to le zite. Là, passa te, là, là. Aite, aite, so. Aite, madame. Oui. So l'é de genepi, no? Genepi? Già que so son des-erbe, no? L'é incueillì su pe le montagne. Oui, oui, va bien, va bien. Na zdrovie. Sé que n'ade de? Oui, bon. Già que bon, già que. No, no, ma que lo migliore sempre. Mais le vèt? Ben, to mide. Comment le vèt? Ma genepi, son canto son gado genepi, le vèt. Oh, pe se le vèt. Fiade an baga, butade-ne ancora, mais doblo. Doblo? Oui. Oh, ma so. So non ghe sto mai que de fier. Ah, ma de lo fa. No, no, po mo que fa un peu de vere. Papa! Disi, le sto mai te porie quai raison. Ma que po mo me fa quel tornato que pui. Di que n'ade de? Eh, niente, madame. Ah, bon. Adon, l'é prèste, si genepi? Ah, que le soglia, aite. Ah, bon. Doblo. Ma butta pa de sta bottiglia soglia. Sarà de la mia. E adon? E adon, adon, me ben gote se la carogne de figlio, giunte di, già che comodo. Ma planta la cicaletta. Te fé 15 gradi, ma za bien. Na zdrovie. E a torna, di che la de? L'é belle bon sta baga douce, ma no? Già che l'é bon. Oui, oui. Ma non sé se n'ce de chieu, se n'ce bon. Ah, bon. Eh, madame, a me n'é vu quand vo tentai. Son de vossa le valise, lé, veo fora da la fenetra. Già que de me, pe passé la nét? Ma pe passé la nét, tote sa le valise, lé. Regarde a vo. Ah, no, ma lé. Bon. Se vèi que drume bien al beillà. Volade te que le portisso su in tsambra? Beh, deo porté me? No, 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 ma lé. Eh, io lesse. Ma me! Eh, io sarei mezza. Uè. E te di che te fé, lé? Niente, me fiero ti. No, te, no te vèi pa que n'en de zé. E fa porté su le valise. Ah, scusate. Vèi, vèi vito. Tanto l'é incozzate. Me posa lé, se te là. Ecco lé. Ma porté su le valise. Uè. E fa le porté su in tsambra. Ma che l'è? Oh, mon Dieu. E voilà, madame. No sen tozor a votre disposition. Sarè mio. E quand même, le valise van su. Bon. Mais, mon Dieu. Mais, on pourrié savoir que on è lo votre nom? Sì, sì, me Verusca. Verusca Bugliacca Tendra. Oh, mon Dieu, mais. Ah, mon Dieu, mais papa. Te la plante lé. Sople, va ba le polagne, lèissa-me fare avouì le cliàn, eh. Va ba le polagne, là. De case a Lignà ne baille pa mai una. Adon, a fila ba le polagne, oh. Sa. Mon Dieu, mé. Si conte fio pa co lo président, va. Ma co miou que sen que pensavo. Mé papa! Mé sen que te fé, m'a portà de pachiense, don. Mama, mé, pa que. Mé sen que l'a fé, papa, ouais, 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 ouais. Te basse le man, là. Ouais, madame, Mamelec. Ouais. Ah, ma, sbleuca-me ben a baga. Mé vigno pe bèi un cou tranquilo. É me fa co traillé avouì vo. Eh? Vo vouì bien gentil, lo patron. Ouais, ouais. Ma la mia gentilesse l'a una limite, don. Recorde-te-lo. Ma, di-me ben a baga. Di-me. Ma qui l'è si pou omo que vin avouì tote sete valise in Cino? Sen pa pi ba la merde, cou. Madama, son de la madama lì derì. Madama? Ouais, ouais. Ma quenta madama vin soletta, sì, sì? L'è lì derì, pe pa ta mouin patoué, vo compense. Sa la madama, lì. Oh, oh. Mon Dieu, mé. No, no, te baille pa, eh. Ma Mamelec, l'è co fegna de raze, seta, eh. Ah, ouais? Mon Dieu, no. Bondzor, madama. Bondzor. Bondzor. Mé si Marcel, ma tcherte me crion Cello. Cello. Mon Dieu, mé. Mon Dieu, mé. Ma, vède-te un cou avouì mé. Bèye? Oh, tchè, bèye. Oui, va bien, bèye, va bien. Oh, oh. Eh, Bernard. Eh, bondzor, Bernard. Me sembla de sentì lo pa pesà. Te sembla Mattia Bernard, eh? Mé, que te fé, te? Oh, ah, me fa pialé de recueillir la dreuze, eh. N'i bien pensou de vivre. Eh? Eh? T'i tozor a deu que seu pe la mia bètola n'a jamé gnun de zen, eh? Poiré que lo deu, ouais. Na, ouais, pousse pa lo deu. C'est quand même dire que ce doigt n'est très quatre pour moi, c'est pas meilleur de mettre la table, pas je te le dis, mais écoute jamais, eh. Ah ouais, de gran table, t'avon pa fata, n'en a mai. Ouais, ma una comme je dis, non? Eh, ben ouais, fa te baillé raison. Butade-te da bèye? Eh, l'a prisa la madama, donc. Ouais, ouais, ouais. Mé, sen que voulade? Oh, co bla de vin? Oh, butta mai qua, mé. Ouais, ouais. Mé te qui de bèye, tchèca. Ma butta la bèye, no? Ah bon, se te lo di te. Bon, mé, vo vo criade, na de deu? Cello! Cello. Cello! Mé di que l'è se gramo flou que n'ade ados, là? Lo flou de mé? Oui. Eh, bon, madame, ah, ça dépend comme l'è. No, se i sègue, n'è co tchica de vatse. É lo bau flèri, la bouja. N'i pa pi bon parfum comme vo, bon. Ah, je pa, je pa. Adon, t'a-ti beutó da bèye? Oui, mé butade doblo, don. Ah, doblo, voulade, dai. Mon Dieu, m'a recordà pa mé. Ouais, ouais, baste pa. Mon Dieu. Io n'ai eu dou pe cou. E voilà, a vo, Sonia. Oh, bien, merci. Bernard, sempre a votre disposition. Ma Bernard, ma j'aurais de zépi. Ah, te que me, te que me bea, ma tota pare sempre prende. Las de robie, don. Sen que la tire? Me torna. Me torna un po, que di pai. Belle bosta baga, ouais, ouais. Ouais, ma mé me va pa ba. Mé Cello. Cello, bèi ba. Mé Cello. Mé, mé, a qui? Mé Cello, te voulais pas être moins que la madame. Mon Dieu, ma te scherze pas. Cello. E bon, dé. N'i to l'estomac que l'è un scorso bouille. L'è fran bon, don. Bernard, venta co to. Ma no! Co to? Eh, co to. Ma già, io si bel presto, don. Mé, Cello, mé n'i pa pi comprèi ren de sen que n'ade de vatse, boi, mé pa comprèi. Oui, madame, no, si, si, no, vatse. Mé di reine de caltu. Vatse nèie, voi zavi. Vatse nèie, oh, no, già. N'ai pa comprèi. No, se n'è un aldusta, ne la pa sui reine. bataille de vatse. Ah, vatse, oh, oui, comprèi, mé. É vègne qui da partout. Oh, già. De se momàn vo porto pi de vère le mie reine. M'a capitado. Oh, oui, oui, m'a capitado. Ah, no, tati, ouais, ma no. Oh, belle, bravo, Bernard. Allez, a presto, ma che pe. Bien, merci, bien, merci. Tchè, no, n'atro bien. Ma mé comprègno pa se que me dixe. Mé torno. Sentì, madama. É tra fé que no comprègno. Po avèi de fare sentì la fé, mé ma paga pi. Sentì, madama. N'atro bien. Te la de capo, Bernard. É ben, Bernard, l'è de pulna que te me n'é capà pa mi de un do de na zornade. Eh? Te ita mai tranquilo, que a mia que te me cogni, ma t'a panco cogni ma mona. É la fèina, la fèina. Sa tchè lo belle. Ma mé so me va pa. Ma bella, que l'è bon. Va ben. É tchè lo. Eh, va pa. Oh, sa. Bèi, ma que bèi, bèi, bèi. Bèi, tchè lo. Bèi, tchè lo. Ma se va pa, va pa, va. Mé pa pi possible, don. Ah, ben, comunque. Ouais. Bon, don. Tchè lo, le va? É te va, tchè lo? Va, le va. Oh, de, contente, de. Eh, tchè lo, tchè lo. Allô? Come l'è? Sté a modo? Ma già, que fien alì. Ouais, ouais, fien alì, fien alì. Speta, vi quinta madama, eh. Lo chiamo. Ah, ouais, ouais. La fé que t'as fait la catarata, l'è pa mi se potenta, ouais, no? Ma te tcheca lì. La fé que se continue a le pa, si ta seria, te porte poco a cura. Oh, oh, qual è il problema? Te porte poco a cura, a fà un bon sonno. Eh, tante, te pensa mai tiempo vale, no? Eh, ouais, ouais, tranquillo. E a ton membro lei mente que balance mai, ma fi pa mi tant de su. Ouais, ouais, ouais. Te tracassa-te pa pe mé. Que lo minca que commence in colo, te pa pi tro cheur. Sì, l'è pi tro da vere, no? Eh? Un bocon de pan pa ici, tcheca lo chiaro. Merci. Oh, salut, madame, no. Salut. Vous êtes un peu la plus sympathique que na de. Oh, merci. Oh. Mé papa, s'il vous plaît, hein. Su la barre le poulailler, les amis. Oh, ya, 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 ya. Bon, madame. Oui, Dieu de mé. Tcheca bien penso. Oui. Vo de comprendre. Mé su in place, si lo s'inzambre de cœur. Ouais, ti m'as été. Mé, ouais, me sentèi su qui fa un omo de cœur. Oui. Mon Dieu, mé. Se vouliade, oh, baio, mé ancora belle. Bien volontiers, bien volontiers. Tchè lo, vin bèi, vin, tchè lo, vin bèi, eh. Vin, tchè lo. Eh, ma na, ma te volte me, avi lo soleil que na te ti uffi vin la nei. Eh? Oh, lo tien cruino de la già mi paiame un coup da ben 30, eh, perché la du, eh, perché la du soleil seria pai, voi fa pai da vero. E te. E fie, io le fie, a fie le passe, eh. Anche no te ganasse pa, eh. Tchè lo. Anche no te ganasse pa, no? I t'a pa tro ganasse, ben, tchè lo, ben. Tchè lo, basta prezé, ben, na storovie. Come lei? Na storovie. No, spurovie. Attenti, si cugna, prego, come? Ah, ouais. Ah. Però a mé me va pa a bade. Me va pa a bade, me va pa a bade. Va, va, va. Beh. Dema! Allô, maréchal. L'è de feta, se? Eh? E si moblo, qui sarie pe? Sì, madama, mé Verusca. Che è moblo, te, che è moblo. Verusca, t'as sentì? Si torna su. E salut. E mi to porto su. T'as to porto su in tsambra? Ouais, ouais, su, de la tsambra 69. Non savo pa de pai tante tsambe. Allô, madama! Oui? Vignade, ma che me vo porto su a cuzza. Oui, allez, allez. In tsambra, vogliamo dire. E sen que t'as de, scusa? Mé que a portà la madama su in tsambra. Premia baga, ba le man. Mé fie, mé quinte figure te me fé fare. É seconda baga, é vo mé porté la madama in tsambra, eh? Ma séte sempre a due. É fé caizzosa, é va su, é va ba, é va su, é va ba. É anque se te fa caizzosa, te me lèise pa fare. Ouè, can l'è dotteron te fé papà, l'è dotteron, eh? Me fiala. Mé se fa là de la compagno su mé. T'inquiète, s'te plaît, eh. Mé fille, ma que figure te me fé fare, là? Vo ommo, can v'è due pepe, saré pa mé comme. Mé fille, ma cen que te di, là? Ah, Dio, Dio. Ma s'te plaît, là. La fé que séte a modo, na quelle due joué de Bernal de deux. Ah, perqué l'è votre là, eh? Viu gaden, là. Ma s'te plaît, va. Ma n'é tro de catarata, se so gnanca de su, allez. Se que tu, te vai ben a modo. Mé fille, là. Eh, madama, vegnade maque avoué mé. Avoué vo? Ouè. Salut, tchèlo Dodon. Bien, merci, Dodon. Salut, tchèlo. Salut, mon Bernard. Salut, salut, salut. Eh, vo-z-ate, adon. Mé, ouè, fille, ma c'est pas. Bien, je n'ai plus que vous, poi vo tranquillizade, là. Bon, bon. Bon, mé parto pi outra putia. Ouè, perqué l'è quasi mieux que te te gavis. Amamelec. Amamelec! Oui, oui. Vo savé un momàn. Ah, ma dai, yo quasi endormì, mé. Acoute-me bien, baga, donc. Di-me. É vo de gnua. Oui. Vèn si un momàn, anque mé me fa si tralle, lé. Ah, va bien. A quint'ora? A 4 ore. A 4 ore. A 4 ore. Ah, va bien, va bien. Bon, bon. De, sen que n'é senti. La fé que te recorde pa mé, non? Sì. Sì, l'é mé tchatso non peu, non? Eh, que te fé lo fèinse? L'é det que llu a 4 ore é a 4 ore l'è da mé. Bon, é pa pi de gogne. Perqué se te mal jamais la fèna, eh? Perqué te te filo feu, mé n'é pa pi de couze. Ah, se so pa baillé te regardo. Mé se so non peu, llu l'è solo 6 ore lo matin é mé me fa fenì lo bal da solette. É a 4 ore van altro mé, perqué? Me fenì da solette. Perqué? A te esplico que l'è lo problema. L'atro dzorno, t'as ben vu. Ma va, t'as fé que m'an dou te. Mé se m'intéresse a mé de te, l'atro dzorno, l'a réussi lo bleu lé de la quemeur. Eh? É l'è venu ici, là, que belle fumetuière, donc. Perqué na cote sta balle, l'è caillà, l'è de foua. É l'a fumé na pouière. L'a fumé na pouière, 3 minute que dormo pa. É l'a dit, lé, mé n'é que belle pensou. Se na de sette roto balle, va pi me tchapì la llave. Ouè que, é que se arrive pi va me tchapì la machina. É mé si pe le camion. Donc, é mé aia, un belle fé si tralle lé, donc. Ciao. Ma se te di? Eh, ouè, t'as bien compris. Ma te la fé tout. Salut, patron. Ma de, a berta carogne. Un dzorno lo fé, un dzorno lo fé mé, un dzorno an conta, un dzorno an atra, é l'atro l'è sempre lla. Ma l'è pa possible. Se t'é mal te lèpe, mal te lèpe tot. É te fa fa, planta la tchouca lé. La baga pi djeusta que t'as fé, c'était si moblo seul. Dja que te me lo disie, te. Mai n'ario pensou de baillé pa. Ouè, ouè, n'é poi, eh. Pensa io mal questa zona. Allô, allô? E voilà, me manca sita. Eh, bondzor, eh. Eh, bondzor. Ai, ai, ai. L'è un restant, ouè. Come te va? Eh, bondzor, bondzor. Bernard. Tot a modo? Eh, tot a modo, ouè, sì, sì, vero, c'è che la gente, sì. Dja, que drôle, la gente. Pa que te, que te vai de fente, no? Son toujour mé, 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 io non pa. Ma fé-te feur, ma tosto physique sta materia su. Ehi, te, sen que pouì te garantì que gnastre comme te, n'en pa d'atre. Ma fé-te feur. Vèi questa nit que te va pouì vére. Ah, n'a pa de reusca que ne vèi, mé. Monsieur. Eh, illustre! Eh, la fé que te deio de prendre li valise. Fé toujour attenchón a la grussa, eh, perqué l'a de strumàn particulier, eh. Va bien. Me raccomando. Va bien. Allora imagino que t'i una tsambra. Ia, esatto. Betta, toujour lachù. Toujour lachù. Ma dja que tsandza pa, ouè. No, no. De cou te vèi pe la leuna a la place que lo solèi. Eh. Ma tsandza pa. Ma tracassa-te pa, te t'i lachù, é mé te bague la choué, mon Dieu, mé que problema là. Adon manco seuilla, eh. Manco seuilla, eh. Manca lé que tanto te pago, poué. Diga. Que tabeco, lé. E adon manco seuilla, ensemble, mon choué. Voilà, chaussette. T'as prèi la valise? Ouais, adon. Que ta tsambra l'é courtin. Porta su la tsambra numéro 6. Te savèi que lu lo sa. Ma n'i a fé que la tsambra numéro 6 l'é dza baillà de terron. Mon Dieu, la fé, t'as raison. Eh, de pastis fia. Mon Dieu. Dé, dé, fé un ballon. Te va su, te lève o choué, après non, la place o choué, te comprèi. Ma que là, ma vito, vito, vito. E fé-me pa de pastis, eh. Ma que vito, eh. Fé pa de pastis, eh. E te si comensa. Eh, lustre vecio, ciao, tanto, figa, come sta? Mé va bin tot a modo. E te, t'as qualque brutta maladie que t'as se moblo lé pe la teta? No, so le de baghe noire que n'ai. Lo so, te pourré sté de zoie e de zoie tcheu lo ciel. E de zoie e de zoie te vèi pa mouì joué. E te atche le tele tranquillamente. Forse te vèi gnén, no, mi sembra. Eh, que t'as? Ah, mé sé pa se te di te pa, mé crèo sen que te di te. Bravo, bravo, figa. Ah. Oh, salut Vincent! Ciao, figa, figa. Come te va, a modo? A modo, a modo. E te, zente tela, come te va? Merci, merci, a modo. Sempre, tesoro. A fé que na piccola reste do sucro que n'a in gi que l'é vignà douce, poi. Te, te va bon resté quèi, eh? E pensa te se l'é tot a modo, tot a modo, instrument pai, ma pe forse que l'é tot a modo, no? Ma dé. Pa possible. Mé sé pa se se rasse de strument, de cose. Ouais, la zona di Malte, eh, n'a un pi drolo que l'atro. Ouais, de si sen papa d'ai un fran baillé raison. E te so, son tozor pa pe Milan, tchutché la neubla, arrivon su, comprègnon pa mi. Eh, tchutché neubla! Di che tchutché neubla, dé, vosate su, l'é giusto la foteuia que pensi anche de paradis, te vèi a modo le zetele, piatro, que la peria de fan, tozor ero lo modo de la beurta. Ah, lo modo de la beurta, lo modo de la beurta. Eh? La fé que mé si o papa, la mama de te que son venu ici en vacances, que t'as trovó si moblo su pe alé le zetele e tot, eh? Chi è, papa? L'é 4 sou di pi que no, se pensare de comandé lo mondo, a fé que. Eh? Eh, ma io me... Tanto. Tanto, a fé que. T'as raison, t'as raison. Ah, bon. Te porto rispetto. Alora, pe me fé perdoé, te demando a baga. T'aria voia de vén su avoué mé, tchutché le zetele, stanit? Va. Va, pouì dé que no. Magara vigno pe vére si vére que te te vèi te tant de feno, e saré po trenguele que te bute dessu la teta. Bon. Adon, mé si content pa, eh? Mé me gavo, vo saluo, no acapèn pi tar, vo in tsambra, a la mea suite. E vo tchecà me refrezì. Ma va bien. Ciao, refrezì, a 45 gradi, so. Que tu fai, papa? Quand même, t'as bien de lé. Eh, secondo me te tcheca i tsudo, to. E poi mando i degni. Bernard? N'é pancò ouaillà, i t'a pa fé pai, eh? Mé n'é pancò boujà. Ah, no, n'é poué vu comme te fé le stebré, eh? Mé n'é pancò boujà, mé. Mé, ouais, n'é pancò boujà, mé. Eh ben. E di que n'é mé fé. E te te recorde que m'é sta essayà a sena? E te n'as raison. Ouais, no, z'é detto un par de co. Ouais, ma djà que pensa te se me recordavo pa, là. Ouais. Sen que me recordo pa, avoué qui te va? Avoué le mé amie. Torna! E quente saria? Quente saria? Tozor le méme, na? E quente son? E quente son, e quente son? Julie, Devine e Tavine. Ah, sa le trèi toca lé, là. Ma te te crèi fé, te? Eh? Pai, pai, fan quei quatro, voilà. Tant'è. Chi è? Eh, mé, fiare pe quella partia la scopa, ten que vuete. Va, va. Mé, quand même, fille, là. Mé, Mé te sa bin que can te va ià, so capiton sempre le pastisse, eh. Te queute mé, e voilà que capiton le pastisse. L'è pa causa de mé se t'é pa bon a fé ren, eh? Eh? Mé totun, t'a bin vu tot a quin pastisse sorti foua. T'i arrià, t'attaque comme un guagné, fé pa so, fé pa sen, fé pa sen lé, fé pa si, fé pa la. N'é poué vu sta matin, eh? A piglià i cul de l'atra, eh? Mé so plé, là. Ma planta tchica lé. Ouais. Quand même, quand même, va mai. Ah, penso que vo. Va mai, tranquilla, va te divertì. Qualche maniera, certo que me le voglio. Vite que te va, te fé an baga. Te sisse po coquia de pa torné, eh? Ma te te n'alisse pe ià, te saré pa miou? Eh? Mé l'è co pe i momàn que alé ià dessù. Ouais, ouais, ouais. Ouais, va, mé vo me tsandzé, eh. Ouais, ouais, fille, va tranquilla, lé, penso mé. Sì, papa, c'è le co. Bernard, mé se presta, eh? Mé parto. Ouais, vèyo que t'é presta. Ouais. Mé, adon, t'é belle ià? Ouais, se ià. Ah. Ouais. E adon, va bien, mé, certo, pe me débrouiller. Ouais, saré miou. Adon, te dio tré bague, eh? Mé, ouais, fille. Adon, euna é tché papa. Ma se lo fio toudzor, là. Ouais, vèyo. E do, se can torno l'è pa tot a place, l'é dza deut comèn, eh? Mé, ouais, fille, va tranquilla. E me racomando que fisse tot a place can arreu deman, eh? Mon Dieu, fille, va tranquilla, lé penso mé seulla, na. Ah, tranquilla. De qualche maniera me débrouille, na. Mé... Dime. Mé, adon, va mai tranquilla, mé, qualche maniera, certo de m'arrandzé. Ouais, saré miou, eh? E l'é dza deut comèn, eh? Mé, se l'è pa tot a place, te vède comèn va finì, eh? Mé, ouais, fille, te. Va tranquilla, conco. Ouais. Va mai, va mai. Ouais, va bien, ouais, va mai, tranquilla, que so... Sta calmo, eh? Mé, ouais, va mai, va mai, fille. Oh, mon Dieu, mé. N'é la teta que me stchope. Saré ià. Va fenì me guagli. Oh, mon Dieu, mé, mon Dieu, mé. Sico, sico tchica lì. Tranquillo, mamà. Ah. Sta frèti lé que te te frotte poi. Eh? Mé so plé, papa, là. Mé te di que te fé sta storia. A storia, n'è pa pe tanta, eh. T'é pa anco ià dromì? Oddio, n'é pa anco cru polà, tu che so dromì, mé. Eh? Mé va dromì que l'è za tar, oh, madame. Mé fa lé su, ouais, Vincent. Vére le zétèle da bona, deux me da lé su, trouvé le mobile. Mé io l'é là. Ma magari un poco tant que su dessu lo morio. T'é giusto, morio. Quante cucica. Oh, papa. E dove va macchina? Ma te me se passe de travaillé le numéro. Ma ne poi fa tré le zambe, e tu caleo. E tu caleo, t'as dit que te va su morio, va su, no? Ma te fai un tagalin. No, za detto, no, za vu de la meur quand n'é su que te tagalin. Ma s'il vous plaît, eh. Ah, no. Ma laisse de lé a l'osservatorio, no? E adon, giusto su de lé. Giusto su de lé, sa pa tramò un momàn fé, quelle. Mon Dieu, mé, adon ma que vito que l'altro tueno lé, sa da lé que t'as. Ma que tueno, quello me fa giusto, me fa giusto le ben in rozo qualche parte. No, no, poi de volte t'as de Louisiane la pompa, va de so. Ma te che, ma te che non la tende soglia, ma che presa de me madre, ia che te na. Ma che ti tende su se tu non le sai dare che te? No, no, io me la tende su. Fai, va so, fai. Tante! Arrivo. Spero che non va. Dai! Ma io te pensi de alé poi? Alé pa peghiera, alé pe mai vere quattro zétèle. Ma lo so, te le vè come se fisse sole zétèle. Beh, nel caso passo me la voia de alé. No, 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 papà, ma che va? Vito. Ma que butà le oque son foua. Ouais, ouais, n'é za to comprèi. Ma comme incuine, se te l'é tueno, te va di via di che? Ah, allô? Come on! Dai. Via, que la fio co da sole. Sa, sa, omo, dai, pa. I pou fà chica lo galinotto. Ma sen que te di, la soplera? Dai, io me la porta que passo pa. Ah, que pressa. Non je me da. Allez, allez. Sa, sa, sa. Ah, ah, sicou, sicou si solet. Sicou la fèi son tcheia. Torna pensé. Alò, fie, fie, an chance, lo bon Dieu l'a dja me le ba pe bella. Papa l'é iaou que se tueno, io sa se tei. Le dotero. Mon Dieu, me. Io sarà le dotero. Sarà te vari grep. Bon, quand même, se son pa. Lo deu, so lo deu, que me fa clore la porta. Ma que vito. Vito cartè. Close a modo la porta que se n'i se gneu que ven. E so lo deu. Ah, mon Dieu, me. So lo deu que me si soleta, me sarà svir passa. Ah, sicuramente me. Mon Dieu, me. E azo me bagnà an bella sciuegia. Me sistemé chica, chica pi sciuezo. E apré, le bagno me sa snervassa lé. Mon Dieu, me sentèi so rebuzì. Ma l'è clou. Comme mai l'è clou, se? Ma, ah, ma l'è, ah. Ah, ma lo ciulo me, sì. Ah, l'è ciulo flan, oui. E me sento tutto. Ma n'a gnente. Cod'è que n'a gnente? Mon Dieu, me. Mon Dieu, me. Ah, ma del patron fa comme la figlia. Ah, ma dove dansa, sa la lele, le fio fio, me sta lì. Mon Dieu, me. Mais bonsoir. Mon Dieu, me. Mais de que fiade, se? Mon Dieu, mi za. Mon Dieu, que senta que vuit. Mon Dieu, me non. Cielo. Ouè, Anne Flamme. Ne l'è pa fé tan bon flodon. Ma non. Ma n'i gesto la bon. Ma te pou pa vède que flario aio. Non, non, mais. Ah, attends, maman. Allez, su. Oh, mon Dieu. L'è pi mai chica de naftalina, donc. Que lo que un a que ouè. Porta de pacienza. Mais cielo. Saré 30 an que lo to passi se ta. Ah, questo è bello. Lo derico que mi betule. E Maria è solanta. Saré belle 30 an. Perché l'è 15 an que l'è morta. Vero. Ma come? Dei sancu. Ouais, ouais, volontiers, volontiers, ouais, ouais. Mais, ça va mieux. Non, io. Allora, crio me. Prova de cre. Bernard. Bernard. Fie. Lo nir, lo nir. A Mavrec! Prome, prome. Attends, tante! L'è chaud. Tante! Prome, prome. Prova de vo. Bernard! Mon Dieu, ma io vuoi te sa sogna. Oh, mon Dieu, que l'è? Bernard, salut! Ma te di que te fé, sogna? Ma di, ma io porte sa le male. Ah, ouais, ouais. Ouais, ouais, ma mi penso. Dai, io a marche, son pa scapà, va. Partirà pa, ouais, no. Ma docteur, ma se di confi que clou la porta. Ma me di pa ploré, gnente, eh. L'ha finita, l'è verta. Mi Cosa baille lé? E vin mette dénonso, eh. Comme te la fi complicà, no? E ma di que vouillade da mé? Di que vouillade, di que vouillade da mé? Ma ben un cou! Ouè, ouè. Oh. Ma ben un cou! Tout de suite. Ma ouè, beuta ma da ben un cou. Décido mé, décido mé. Ah, ouè, ouè, ouè. Ma se décidade vo, gnu n'en za de mal mio. Mé Jacques, beutè-le doi Żubrówki. Oh, ouè, sa l'è bon. E voilà. Allez, sen torna. Oh. Madama. Sigre. E sen torna lé. No, sa le baille lé so alignade un po. N'en pa gnanca de Żubrówka. No, n'en pa de sa le baille lé. No, no. Lo que un bar de la Quinta, eh. Ma no, che te vende te, eh? E di que belle do, que l'en tan sei. E bon, madama, se vouillade, li penso mé. Ouè? Ouè, ouè, ouè. E no, beutade vo, mé que fisse bon, eh? E que fisse for. Mé ouè, tracassade vo pa, li penso mé. Mé, te van que ben, mé deriò li fat fae plin plin. Fae di que? Plin plin. Mé plin plin. Ouè. Ma dai, panci dive! Ma no, pa de panci dive, va. Ma che un palomot. Panci? Da capo lo clou. Dive. No, no, plin plin. Alora, madama, se son le clou du ben. No, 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 madama, madama, madama. Oh, ma già che... Merci. Mé l'è pa possiblo, so. Mé sa la beurta carogne, di. Mé pouè pa ite outre lo caro du velazo. Dèiche te fame in soia, e no, chiusi la porta sprè. Eh? E pouè, mon Dieu, mé. Ma state vu comme l'a arbeillà. Mé la vèille de l'altro da la comunion que ne beutae pa si se dra. No, no, le pantalon que a momàn l'è un bel caleçon, e je présente lé. Mé, di que, mé? Lo bèille. E ben, arrête mé a bèille. A no to se ba una de sale potreughe que. A se lo bèille, le fio passe lo voi de bèille. So di que, je n'ai pi. Va di. Mé ouè, beuten tchica. Ah ouè, lo bèille, e te vèi comme la rende. So. Bah. So la fé de limoncello. Va bien. Eh? Mon Dieu, lu lo fa e lo fé. Alora, Enzo, mé. So. So sarè 30 an que l'è lé, se gnanca di que. Sarè ben l'ocajon bona de débarrassé la botèille. Beutè la man tota. Eh? Pai, te vèi comme vin fé. Tchà que a boto. Pa pe trop. Mé qualcosa me fa goté e vére di que n'è to tchà in foura. La couleur te di fa gnanca. Mon Dieu, que ramo. Mon Dieu, mé so imbeviblo. Bernard! Oh, Bernard! T'as de mal, Bernard! No, no, no. Posa le man. Ma che capite? No, no, pa gnanca, pa gnanca. No, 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 n'en fé da bèille, n'en fé da bèille. Ouè, ouè, l'è dessù lo bancon, beutè. Tracassate pa. Ma adesso ni to pa, ni to a posto. Ma vedi, ci va. Tot a posto. Oh, Dieu, mé que gra. Bon, bon. Le fleur son ba, beutale. Aite. Soia, a vo, prest. Oh, bien, merci, merci. Ok, ok. Io pa l'oia de bèille. Mon Dieu, que se ci. Ela. Comme l'è? Na zdrovie. Na zdrovie. Ouè. Ah. L'a ben tchica lo gou di petrolio. Fran bon! Ah! Mé queunte secine que l'a seutta, eh. Cielo, t'as pa comi? Ah, que bon. Que bon. Cielo, bèi, cielo, bèi, cielo, bèi, que l'è bon, bèi. Bèi, cielo. Bon! Tot a modo. Mon Dieu, que bon. Bon, no? Ma vito, beuta-ne encò un. Ouè, ouè, vito. Mon Dieu, ah, ouè, ouè. Ouè, ouè, beuta-ne encò un. Ah, ben, l'è bon, eh. Oh. Eh, già, paio to messe. Bon, so i salde. Ouè, ouè, beuta manche da bèille, eh. Mon Dieu, mé, queunta bomba. Ate, ouè, ouè, ate, so la fé que no, io batterie pago du concio de te, eh. Beuta, beuta. Ah, mé marca male. Ah, ah, bon. Ouè, ouè, merci, merci. Oh, oh. Na zrobie. Na zrobie. Mon Dieu. Ah, que boa bota que l'a Bernard! Bravo, Cielo! Bravo! Cielo! So saoude! Mon Dieu! Ma Cielo! Bernard! Compère, si s'è messe la spiezza in dou! Ah, la spiezza de chi spiezza? No, no, madama. Ciao. Perdonatemi. Ete, madama. Ma l'è chica pensó mentre se tacave, chica lo tacave comme de coutuma. Ió l'è que alà de vosatre sta nit? Ma sario pa, mi n'i tot orbiglià mezenta, ma sario fran pa ió l'è. Mon Dieu, ma que tracas. Ma vo porto mé, mon Dieu, ma, ma, madama, si messe la vivo. Madama, ma vo porto mé fin zento. Voué, me portate fora. Ma ió te digo que t'a gnaca la machina, là. Mi n'i pa fata ni machina. A pià baste ben, eh. No, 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 la madama l'a dit que vèra ben. Ah, no, que madama. Ven saoui mé, ven saoui Cielo. Ven saoui. Fien an baga, fien an baga. Allez, tcheu trèi ensemble. Ah, no, mé, allez, se pa. No, no, ma que mé. Ah, mé, se pa. Madame. Ven, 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 mette la moto. E non sa de se que vo dio? E no vo pa ió da bèi encò? Ma va fran bien. Ma già. Fran voia de bèi. Ah, ió pa de doute. Me si pou la célèbre passade. Oh, beta mai, Bernard. Ah, ete se. Bien, merci. Se. Na zrobie. L'è fran bon, Bernard. Bravo, Cielo! Bravo! Madama! Oui? Splegade-me ben, ma mi comprègno pa mita amor. Ma zenta fumala comme vo. Oui, merci. Ma ió l'è que n'i gna de vo? Oh, mé? Oh. Mé vigno de poste louèn. Oh là, mon Dieu. De poste joli. Oh. Oui, oui. De la Russie di Nord. Mon Dieu, ma dona, que zen poste. Ma que l'è zen. Oh, mé se que te di zen poste, te là. Se lo piglio que diavolo le basse in sen. E dio con fighe de nete la taglia. Ah, te lo ricordi, eh? Io, oui. Ma resta vèi si cacchiai. Eh? Ah, ma te metto mé a place. Eh? Totte le demezenite, a pira parchiarissa, eh? Tata se non se, eh? A sa pua fie si se torna. Me so pré, resta chiaia. Ah, resta chiaia. Ah, te la me ganascido. Ma resta chiaia la so pré. Mé n'i pa comprèi, ma ió l'è Saint Vincent, di que l'è? Madame. Saint Vincent. Saint Vincent è la capitale de no. Capitale? E lo nid de balena pi tchica de totte rasse, no? Ma de rose, de zane, de nèie. Ah, n'i comprèi! De nèie mou! Pa pi fé la mima caletou de rèi, no? Sale, pite le paille, pi un malie. Ma pa pi comprèi ren, mé, no? Ma pa pi comprèi. Pa comprèi ren. Fien baga, comandèn maque concou da bèye, do. Ma vouillade concou, madame. Oué, oué, beta maque. Ma beta concou da bèye. Oué. Mon Dieu, que sale. Oh. Bravo, madama. Merci. Ma so ma que pe vo, do. Merci, merci. Ah, mé beta pa. No, no, beta de maque. Ah, tu vedi, ma te? Oh, na zdorovie! Zenta feta. Ma, oh Dieu, voué te pi zenta avàn que la feta. Mé lo so, lo premé cou l'è tchica pai pai, eh. Ma apré l'è pai pai bon. Mé no. Na zdorovie! E tanto vese, uslo. Bau. Mé Bernard, viète-me an baga. Oué. Mé ioù l'è la voutra fenna? Ma que interesse de sa, mia? Oui. Ma me vouille to lo dzor, se la pa mi se che di. Oui, mé sé arruéa. Ah, interesse, ma se di, eh. Ah, oui? Ah, bon, bon. Pa de presse, mé... Ah, bon, bon. Mé voulèo ben de un dzen, oh, comme un vo, comme un pouè, te mi angrenze pai. Oh, io dico, come, ma non come. Ma di te comprendre, Bernard. La monge me do. No starò bien. Ciao! Ciao! Mamma, sente su, vette Satan. Beh, a posto, beh, io. Ciao! Eh, ciao! Si fa na nervosa, belle torno indrumide. Ah, monge-me-lo. E te vedi che me fio de broggio. Ai, te se. Eh? E come va la polaglia? Me pa, ma la soia. Ma non vuoi pa che va la polaglia. Salut, salut, tante. Vo ben, ma figa. E qua, ma se che te riva to altro. Beh, ciao, su le zetelle, ne piccio la pastiglietta rosa. E quand même, te, sarie caso no che te baille cica da fare la polaglia, seria. La fegna poi va da fare comprare, eh. Perché sarie fie, e trepe con le bue di zambe. Ma quando ci vuole una fiera, io parlo adesso sotto. E te vedi che mangia le balle polaglie che me ne danno la faccia. Oui, oui, va mettere le polaglie, tante. E manco lo va fiore, eh, carogna. Ma polaglie, te lo come, ma va, ma polaglie, ma che può muovere? E t'as pas pu mettre en posa, eh, perché siamo mal peso che arrivi. Quella. E pensé mi baille pa muerte de sale baille lì. Uè, arte puro de. Lì, forse. Ma puro sale baille, pa mi che ne fa, ma. Quanto che lo manda io, tutto? Bernard. Uè. Mi te fran un vrai omo de montagne, vo. Ah, già, già. De, ma le forse fuori, ma no. Me giacche. Ma le papo è qui, no, eh? Me lo sé, mi te fran fort, oh, ciò sé. Sì, te un vrai rataplan. Ma le sa, non è la Serena. Vince, vince, vince. Uè, uè, uè. Uè, cielo, uè. Cielo. Cielo! Druma, cielo, druma. Ma poi che è più come un susù, là. Uè, uè, poi contrario, via de ma che so de me. Ma, uè, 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 ma, allora io, uè, ma no. Dio de me. Ma non è che ne la fa, cica, non so, no. Uè, uè, bien. Guarda, cica, attenzione perché Bernard, quella cica, te sai che vai qua Bernarda, no? Di che è Bernardo? Ma ragazzi, non parlo più per provare, vero? Uè, uè, Bernard, e tu la devo mai, Quanto è che dai, papà, ma non sa poter. Ambuscia la porta, ferma. E allora di Frido! E allora che Bernardo da fare? Ma, vedi che sembra che fiore de ciabò, e te sai che cazzo che no? No, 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 Mé voué lessé-me quitté, non? Bravo, mé n'é tot compré. Mé Bernard, Bernard, si, mé... Ah, mi comprendo pa mio, sé pa coudé, mé. Quella sé toi. Ma que pédre. Voilà. Te prèdze pa tan bien patoué. Ouè, n'avè na seilla. Ouè, vènè pa su lo sofà. É tra se frotta io e mon garçon fa. Ouè. Comme se frotta lì? Ouè, fa. Ma, fià-me vèire, tré, fià-me vèire. Oh, ma tracassade-vo pa, li l'è pa tan dangereux. Ma, fià-me tré. Regardez, ma. Ma Verosca! Ma Verosca! Oui, mé non! Que te di? Oui, mé mettète un po poué de gnun! Passa lì, ma que bouillon! Mette ciò, mette ciò! Oui, mé non! Oh, Bernard, va! Va, les crêpes! Ma mette ciò! Dai, dessus! Oh, Bernard, va, dessus! Oui, mé non! Allez! Mé prèi, mé prèi! Va, va, Bernard, va! Allez! Prèi, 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 prèi! Bernard, dai! Ma di que te fé? Ma t'é salante, ma l'è pa possible! Piccio vert bleu! Vai, vai, vai. Prèi, prèi! Te, te, vève mé, carogne! E te, bouze-te pa de lé! Bouze, ouè, bouze. Fé que crèo que tanque deman, son pa mé de lé. Ouè, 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 que sta que l'è. Mé a l'âze de te, hein, pa, eh? Eh? Lo plancato me t'a proprio ta foille. Na, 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 na. Na, na. Ouè, ma te za torné. Magari te fé quinque mou, eh? Magari te fé lo peterec a voi mé, eh? Fé drumì, papa. Allez, prèi. Ah, fé drumì. Ah, ouè, fé drumì, ouè. Écoute. Fa giusto a riprende lo pappagallo, se va bien que te. Quand même, te sa di que te dio? T'as senti que n'ai de fille quand io, eh? L'è pa tro que te le case. Ah, te, te. Ma, ma planta-la lé, va drumì. Va te vendre, va que l'è miou. Mezzo pe belle me calma. Bondzor a tcheutte. Oh, voilà. Oh, Bernard. Salut. Ma qui que je nasse? Qui n'a de comino? Ah, non. Ma, vous êtes étonné, que je finisse que me. Adon, lo premié baga, prèdza plan que n'é la teta que me stchope. Sé pa lo coudé, ma me stchope. E poué, son pa de bague que te regardo. Ah, va bien. E tan petita informachon, que se te demandissan si tu si de l'Etsèila, te comprèi? Va bien. E se lo patron? Come tu me? Come le tu? Tchèlo. Allez, Micho. Ah, di pa, mé té, su poltrona. Allez, Mimi, ça va. Ça, ça. E ciao. Non, perché fa la prendre la charretta. Ciao. Enfin, mé grave tro de, ma en fait, t'es parti con-te. T'es parti con-te, mé sé ben parti, io ne sé ben su Paris, ciao. Ouais, ouais, trop tard. Il fallait bien dire qu'à moi. Aïcha, aïcha, va, aïcha, va, les autres, lé que rio. Ouais, ma té, ma, allez, ma. La fé que lo bèi, l'è totalement su a la tête. Omo, omo. Tiens, perché c'è un po', peta co so de zo. Peta de so de zo, piatto na come un chilo de plazza. Oui, oui. Tiens. Sardin aussi. Tiens, io, il Micho. Tranquillo. Te sta pa a 30 anni. Oh, voilà. Come l'è que dià de vo, lo Tonio. E lo matin, maro. Pa pensà pa, ma quand même, on si cata belle reso. Voilà. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Tu la baquette brutée su? Ma e se? Se que l'è capitó? Guarda, c'ho qua un bomba io. Tot i bofó, tot a trablo. Ma adon, e te fé-te... La ma fille. Te tonè? Me fille, guarda pa que me la teta que me sciocca. Se que l'è capitó? Me. Cudè? Me pa. Cudè? Di que t'avi? Oh, que me torna que tu vuoi dire? Se que l'è capitó, me dià tot de suite, eh. Me si presto per comencé a sono tranquille. E t'as pas vu boté a cielo? Piatto. Ah, già, que te me di, ouais, me sembla ben, eh? Ah, t'as vu lo passé? Ouais. Per la charretta. Lo marocain que lo porta ia? Eh? Ma son venu cercà de cali pia, perché pa me role. Se que l'è capitó? Ouais. Cielo, l'è capitó di macelbo. Me così non fa de bon. Ma fille. Te me spleche? Ma la notte ne problema. To si belle, su. Me fille, l'è capitó que... Uè. Sentò mi nervé, eh. Me fille, no, no. Me fille, sta tranquilla que te rio torna. Me no, te pare ia jornée que capita un pastis. Ah, vien, te do. Ea, se cosa de me, eh? Me no, ma dio papà, ma ven mai, so pa que que te spleco torna. Tot de suite. Me, uè, fille. E to so Ma sta tranquilla, fille, que te spleco, no? So l'è capitó io. Uè, l'è importante, se quattro pullman dopo me, io non capito, so. Lo so, que vigname a là, me posame, cavame, me, que tu fai to da solette, no, te se te l'è pa ia, mi andona, uè, poi, après, se de débarrasser, a l'ambo, si, e va. Ne poi aller, se, diciamo, e si, si. Ma, scusame un baga, eh. Te poi pa me lo due jornée quand se torna, eh? Me fille, me te di tornave senza un sorriso, tota ghia, tota contenta. E volevo pa te gâter la soirée, no? A te comprai pa que reta de me. Pa que reta, ma fé-te fer, va! Me fille, la pe, pa que reta de me, t'as bien compris que l'è pa capitó gnun de va, sa. Ouais, va bien, e me travaille comme un mat. Vien de fé policia, donc, eh? Ouais, sta tranquilla, no? Bon. L'è que gne zera riata. Ouais, 2 metri, je. E n'are fé 120 chilo, n'are un piote. Ma se que seria te? Eh? Ma no, ma écoute pa ce que di pa. L'omo de la rusca, lì. Se que? De la rusca. Ma no, gnun. Ma no, ma, bon Dieu. Ah, sicuro poi, eh. Bon Dieu, ma chi, ma... Ah, sicuro è bon, te lo sai, eh. Sicuro è bon. Poi. Oh, ma tutti. Ah, ouais. Sicuro t'as beaucoup compris. Eh? Ah, ouais. Perché a forza, a forza, t'as beaucoup compris. Bravo. Ah, ouais. In sento una bella socchio, ouais. Ma t'inquiète. Ah, chi mo? Mezzo per bai momenti, no, perché... Ouè, papa, fila, ja que t'as proi femmene pastis. Ouè, te t'as proi femmene vere. Ah, ja, bravo, manca de due, n'ai un caso che mola. Ouè, ai te su che cai. T'inquiète. Ah, va, va. Ah, n'ai un caso che mola, si t'ave, papa, de due. Alla, mon Dieu, ne son che guai. Ah, le cote. Ah, ben, ne ronti le cote. Mon Dieu, mon Dieu, ma di che fio de ma via. Alla, mon Dieu, che mo. Ah. Alla. Ah, che nete. Ma n'ai pa dormì gnun sta nete, n'ai mai sentì de piatò de guaglio, ma... No, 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 e ciapè la machina e fè l'embaragoglio, eh. No, no, vito ieri sera. No, no, n'ai pa dormì. T'o mal de son, no, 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 no. Vo mette in moto la machina, vo mette in moto la machina, no. Pouì te conte su vo. Mé imagino que n'ade bien drumì, ouè te presta torné un atro dzor. Ma ouè, monsieur, ma no vou pa. L'è passà la pi zenta zornà de la mina via. N'é vu les étèile, la costellachon, la tsambra chouè, e figa! Ma no, che dice? Ma la moglie così. Io l'era la galupa. Ma che da la galupa? La calabrotta. Mon Dieu, la calabrotta. Son da io. Ma te torné. Già che torné. Se le cose le sen que n'au dite io, te falle pa che tro de te le étèile, o nete. Me n'au dite lo. No, ma che te vuendra, va. Cambiemo sala che te scherzare, Zaia. Zaia, me sta nete, me di, les étèile, la costellachon, pe sa la tsambra chouè. Minchia! Ah, ma dottore, ma è possibile che l'an drumisse bien foua que me? Ma dottore, alla, mon Dieu, que son viade. Ah, mon Dieu mio, mon Dieu mio. Ma y a pi de cazin de doman. È pa possibile. Questo modo, mamma, mon Dieu mio. Te me fa un gru, gru plaisir. Meglio la fio pa mi. Diademi. Te fa batte anche un po'. Te batte anche a la farmacia. E te demande la gru. E di che n'è? Me te direi che te na manca di foglie de la gru, no? Ah, va bien. E te io di baubo? Ouè, poi me pacioco cica de la gru. Ma me di pa la machina. Ma te va a piat, poi per i... Là, che mu. Ouè, ma adon vien si un per de dzor. Ouè, ouè. Me vi te ciavate, ma che vito, no? Va bien. Au revoir. Sicuro, pa me tante baghe a fa. Sicuro la fé che n'è belle pa me che da preste le papé du divorce. La che mu. Me fa le belle serdegna avocat. La che mu. Ah. Ai, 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 ai. L'è co pi mal que me, se bo cose. Ah. Per me quand même, se peut belle bien conta. Ah, fiapo qua al telefono. te no, que to de tchavo de tchedje. Gino! Gino, te peu ben su la russe que te n'as de me fa vèi. Ouè. Pe bien, bien, alò, ne tchica pa la tsia, ma l'è bien alò. Ouè. Ouè, fille, l'è partia, ouè, l'è partia a Lambo. Ouè, ouè, tchica bocó, ouè, l'omo, ma pi atro, lo reste, mi to bien alò. Dì, can te passe pi ba, vin ben in copa e vin ba picciola festicciola. Ouè, tanque, no, tanque. Ah, se peu ben conte. Ah, ouè, ouè. Mersì a tcheut. N'en fé tchica pi de pastis de sen que d'an fa. E vo remersio tcheut e pe no l'è in zen momàn, vu que fétèn le 20 an, comme per me voulià que se na fenonetre. E sen bien contèn de sta baga seulia, voué tchica d'émochón, perqué can mémo l'è sempre un plésì, vu que lo fia n'avoué pachón. E tanto la compagnie, comencèn di pi viu. Micaela. Polio Cristel. Jean Pession. Stéphanie Mathieu. André Valavex. Daniele Bertolino. Lo déré aró de la compagnie, Pier Giorgio Boschet. Voulàon crié co Germain Guglielmo dessù lo palco, ouè no? Apré, lo tecnicien que n'a tchica pe le lumie e totte ste bague seulia, que l'è Alessia Contoz. Que fé pa de la compagnie, ma si tan pe de motif de l'écoula, n'a pa poussù ressité avoué no. E n'a co Xavier Chevrier, que voué l'è a fà an gara importanta, e n'a pa poussù ressité avoué no. E n'a co Bararex Mano, que no abandone jamé, llu vin sempre no baillì co de man, mémo se vin pa avoué no a ressité. Apré la fin, ne manque quoi? Ah, mais c'est pas, hein. Ah bon? Fabio Rio. Merci. Que me penso que prèza tcheu, a non de tcheu nozatre, voulian le fà un remerciemèn co tchica pi gro pe to sen que fé pe la compagnie, pe to sen que l'an butò a disposichon pe fà la scénographie, et cetera. Moué de bague. Quindi, bravo Fabio. Vo remercien tcheut, vo tegnèn lo prochain de sando seu, avoué d'atre dou compagnie que reciterà. No, oué, sin to solet, perqué l'an baillà no stita occasion seu lo directif, pe, vu que n'en fétà le notre 20 an, e le remercien bien, remercien lo nouvo directif, que n'a portò avanti stita baga seulia, e spèr que continuisse stita féta e continuisse l'amitié que n'en tra no. Lo zen printemps. Merci à toi.